Магнайгы чоранылын кымыр өрүлэг долгудулах түгенегер дере лоб курдук бир ихала. Онын чокуска эсколаларгар, уяныргар, өрүмөн үлетнүгене. Быйыл кин коракка биэхэнтан тақса оғы тарелтетін жетірмөнденер. Үлі хамытын Екатерина Мосова білісті. Кириэти кытта саан гардероб оордунун оюланан сотору бүтүйөгө. Манетеңе урукку массааннары олорчу көтүрөн саңалары туруруктарам. Сеттуунтан такса таас түндүгөндүгөр стеклопакет олордуктарам. Быйылгыттан агробизнес кайыскатынылбыт катас осколатыгар өрүмөлөтө мананере бүппөт. Канализация бүтүн эме полностью улартабыт, ону таганан көрүшөбүт агай херинен тестер, олун тугатын эме оңоруктакпыт. Онтон оскуола тасет түгер үлі бұлырын баран барыда қоп күрдік. Нұрот бюджеттіттен үпкерілден оғылар велосипедтерін ұғырар анал месте күтті бар. Арай оскуола кәдегар әрбей тұйға келей бары. Уанағыз метрі туралақ, 36 метрі ұсталақ спортивна плашатканы ұшталар бәйлерін күстерінен тұталар. Бірді күнне қамдастырын берен сүйіс түрден түйіншіні мүлі бұттар. Ол сотығар темір әрхенкелері онтан да атын материалары ұлан, саңа верақ жылыттан оғылар саңа плашаткаға сүйріқтірі әлчелектірі. Покрытияты Министерство образованияттан келбіті. Тоқпытыға юбилей бітір 15 сылаққа, онды көбітін кәтәе тұра бұд. Ата краскүл өте қалды, то бір екі күнден өлі, жөді кеддаққа. Маннық қабаннақ саңарды үлеті жекузгей сүйірбес әтті осқолатығар ұйтылдар. Итігігір өтірнар капитальный өрімен бар батақ күғаларығар балатшы үпкер үлден үлі бұланнақты капитальный усиление улете, тенне ремонт полностью. Тедди школа, убе 5 миллионы в лаборатуре. Уже школа в лохане лаборатуре, блин. Кровь улетен полностью улары тех тахпыт, тенне игер отопление та. Саңа вирақшылын көрсе ұғыянларға өрімі үнілеті әмей көқті өтті барар, жекузгайға барыта сүйбе бір ұғыян саңардылдықтақ. 200-тен тақса қырашан сылжар ұғыяна, 1994 сылаққа тұтылу ұғыттан жылықтықтық оңғылар. Вентиляция саңардылығыт, линолеум тәлгенмет, канализация растамыт. Оны тенге самай сүріне от көз сетеме ұларытылығыт. Пожара устойчивый труда, олин биуксин проводка в тыгар, внимание в эту нурам уларты. Быйыл жекузгей куаракка өрүмөнгө дейін каңтагыр да элбек үп 100 тоннадан такса мөлүөн көрүлөн турар. Ол суотугар колбоон биен үс оготелтете истери тастары саңардылар. Ортотунан ыллакка биэхин бирихен үле олотчу бүттү. Отут бірген үлетті, тоғын бірген ғадылы білген тетті біт. Бастықы сентябка юрюляқтық, өтюляқтық, керек біт темет, үддаған әрәлләқ, үлі қамсы ғыдауды. Бұй сүрбі 5 күнігер өрімен үлетті сүнгінен бүтіқтіғ. Манығы анал қамығы е үлі қатыстыватын қырағытық бір-беркелен көріуғастеға, өскөтін итағас бұғағас бар болағына суалық сидеттірі еған. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Сақатын Венеті, Чекускай.